cerita nasihat untuk santri baru agar giat dan betah di pondok. Iyâ la biyasa, mon dâ'-adâ' engko' betah, iyâ la biyasa. Jhâ' la nyamana bânnè roma dhibi'. Nambu usaha, ajhâr mandiri, mandi dhibi', berdikari. Bân laèn samacemma itu mastè, tantoèpon. Tapi sè dhâddhi rahasia itu, mon santrè jhâ' nyarè kanca sè kal-nakal. Iyâ, makè bânnè santrè padâ, kan, neng è dhunnya santrè, jhâ' nyarè santrè sè kal-nakal. Nèka, dan kaulâ mengalami sendiri. Kaulâ lambâ' nèka pernah ambuwâ dâri pondhuk karena aromasa tadâ' tambâna sakalè. Tadâ' tambâna sakalè. Bit-abitan andi' kanca kalèma, pas ngajhâk. Bân marèna jam belajar, motola'a bersama. Marè motola'a bersama, atana' arembhâr. Bâdâ motola'an, bâdâ acara, bâdâ nèkana, bân laèn samacemma, ternyata membawa. Sebelumnya nèka maèn la ta' tanto arah, bân laèn samacem. Dhâddhi jhâ' sampè' sala kanca. Akadhi sè biyasa èkabâlâ, sebisa mungkin orèng sè èbâca'a nèka bâca sakalèyan sebelumma, sakalèyan samarèna, sakalèyan parappa'na tantoèpon. Dhâddhi tello' nèka minimal nèka. Santrè nèka minimal engko' ngajhi apalagi kitab Sulam. Bâca sebelumma dhâri rèya, sakèrana palèng ghân dinna' saompamana bâca sakalèyan. Lagi parappa'na èbâca bi' ustad ngèdingngaghi, bâdâ sè kalèro bân laèn samacem. Marè pan marè bâca, bâca polè. Tello'. Di kabbhi, usaha. Kan nè' sakonè'an kabbhi. Ompamana ta' cokop kabbhi, kala'aghi sè èangghep tèng-pentèng. Ngala' 10 kitab dhâri sè madrasah bân laèn samacem. Nèka asllina sempat. Bân jhâ' aromasa todus nalèkana mokka' kitab è adâ'na kancana. Dan kaulâ marè ngabâlâ ka sampèyan, sè palèng èkasenneng bi' dan kaulâ ketika terbentuk satu bi'ah, satu lingkungan senneng mokka' kitab. È kanto lambâ' pan mokka'a kitab. Bâdâ ta' jâgâ. Tadâ' jâgâ mokka' kitab, mon bâdâ jâgâ. Dong matè dong. Todus mokka' kitab. Rèng alako maksiat ta' todus, rèng mokka' kitab todus. Kan aneh. Zaman apa satèya rèya? Bukka' la kitab. Ampon lo, torot engko' malè èkoca' sombong. Macem neng bânnya'na orèng. Iyâ la torot. Iyâ kor jhâ' sombong ongghu, sombong ongghu tadâ' asal. Sala la maca lopot ghi' sombong. Tapè olama nèka soro priya kor kalako. Mon bâdâ olama kalako. La priya bi' bâ'na ta' arapa, pagghun ollè ghânjhârân. Bânnè ghânjhârân riya. Ghânjhârân polana bâ'na bhâkal membentuk satu bi'ah, satu lingkungan sè orèng biyasa dâ' nèka. Satu bi'ah. Sudi nyambi tasbih. Ceng-lanceng tasbih nanti. Ah, ngala' sè padâ. Nyambi tasbih. Lagi malè ètoro' bi' sè laèn. Ètoro' bi' sè laèn. Nèka membentuk bi'ah. Dhâddhi kaulâ malolo ajhâk sampèyan nèka pabiyasa mokka' nyambi buku, ano buku, neggu'. Kaulâ sè mangghi neng è pondhuk-pondhuk ka'dinto, sè akadhi ka'dinto neng è Sarang. Sè laèn dhân kaulâ ta' onèng. Keamanan nyambi ajâgâ pintu gerbang, sè teggu' kitab, kitab Jalalain, kitab, baca polè. Kemudian na'-kana' kalowara, ya, anu, karena pas pon nembong Raja Pantura. Anu, bân laèn samacem. Bâdâ surat izinna, bâdâ surat izinna, bân laèn samacem. Keamanan, santai, jhâ' la keamanan, engko' sè aman. Berarti engko' la aman. Ma' tadâ' apa-apa. Ya, salbut. Nèka ta' bherri' bi'ah. Dhâddhi, kaulâ terros sampèyan hidup di bi'ah. Masalah kekerasan bân pontenna, sampèyan tantoèpon harus melalui kalabân, ya, la biyasa nyarè kanca. Dâ'-adâ' ghi' ta' nemmo kanca, ya, lambâ' 2 bulân makè kaulâ nangès. Bhântal matema bâca, ta' matema. Arapa? Ta' ngartè kèya, kèng nangès. Nangès. Sè ta' pernah pan ghi' buru bâliyân. Bâliyân. Mon na'-kana' sè ta' pernah, cang, enga' ka cewek. Loppa acarèta, mala dâpa' bâliyân toju' acarèta, sèttong acarèta rèya, sèttong acarèta rèya. Bânnya' ngressa. Engko' mè' tadâ' carèta. Neng-neng malolo. Ala kulli hal. Ya, nasèhatta pondhuk nèka proses sampèyan untuk lebih dewasa, aperrang bân nafsu, ngessè'è kalabân atè bân iman, serta ngessè'è otak kalabân èlmo bân bhâdhân ka'dinto kalabân kabhâghusân-kabhâghusân. Insyaallah, Odi' ka'dinto ghi' la saka'dinto, pon. Odi' ka'dinto jhâ' sampè' terjerumus sangghu kèla abinè, atanè, dhunnya alako bânnè. Odi' nèka bânnè nèka. Odi' nèka proses kaangghuy ngaollè ridhona Allah. Mon sè èkapèkkèr akadhi ka'dinto sampèyan bisa bertahan kaangghuy perlahan untuk, anu, kendhidhik-kendhidhik kaangghuy, mon sè èkapèkkèr nèka cokop, andi' binè, marè binè, andi' ana', tèdung, matè, semacam, ya wis, lo' andi' tujuan jelas dalam odi'. Parlo kasadaran, tantoèpon biyasana na'-kana' santrè anyar bi' kaulâ soro maca Yasin, adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.